Қайырлы кеш, құрметті көрермен, қадірлі аналар, құрметті ханымдар, апалар, жеңгейлер, сіңлілер. Бүгінгі көктем мерекесі барлығымызға тек қана бақыт, қуаныш әкелсін. Отбасымыз аман болсын. Және де осы концерт арқылы қазір телеэкранның алдында отырған бүкіл Қазақстанның аналарын шын жүректен мерекемен құттықтай отырып, жеке өз анама денсаулық тілеп басымды иемін. Бүгінгі концертіміз аналарымыздың құрметіне. Қабыл алыңыздар, құрметті аналар.